Başbakanı Viktor Orban liderliğinde Rusya'ya yakın olması nedeniyle sık sık eleştiri oklarının hedefi olan Avrupa Birliği üyesi Macaristan kısa bir süre önce bu kez de Çin ile ilişkilerini derinleştirme niyetine girdi. Geçen Mayıs ayında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile Macaristan Başbakanı Orban ikili ilişkileri daha da güçlendirme noktasında anlaştı. AB, Pekin yönetimi ile ilişkilerini her ne kadar belli bir mesafede tutmaya çalışsa da üyelerinden biri olan Macaristan ise Çin ile bağlarını güçlendiriyor. Xi'nin Macaristan ziyareti akabinde Çin medyasında yansıyan haberlerde Çin ile Macaristan ilişkilerinin tarihin en iyi durumunda olduğu ifade edildi. Öte yandan bir de Rusya ile yakın temasta olması da cavası. Zira tüm diğer Avrupa ülkeleri Rusya'ya yaptırım uygularken Orban aynı dönemde seçimini Rusya ile ilişkilerini daha da geliştirmekten yana kullandı. Bugünkü içeriğimizde size Macaristan'ın Çin ve Rusya ile yakınlaşmasının AB'yi neden ve nasıl rahatsız ettiğini ve bu rahatsızlığın olası sonuçlarını anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Mayıs ayında gerçekleştirdiği mini Avrupa turu kapsamında Fransa ve Sırbistan'dan sonra Macaristan'ı da ziyaret etti. Xi bu ziyarette ikili işbirliğine yeni ve güçlü bir ivme kazandırılması gerektiğini ifade ederken Çin'in resmi haber ajansı Xinhua, İkili ilişkilerin tarihin en iyi seviyesinde olduğunu belirtti. İki liderin kuşak ve yol girişimi kapsamında Macaristan ile Sırbistan'ı birbirine bağlayacak bir demiryolu inşasına devam etme konusunda anlaştıkları ifade edildi. Ayrıca söz konusu iki ülke Çinli şirketlerin yatırımları yoluyla ilişkileri geliştireceğini de doğruladı. Orban, toplantının ardından yaptığı konuşmada dünyanın artık çok kutuplu hale geldiğini ve bu yeni dünya düzeninin en temel direklerinden birinin Çin olduğunu vurguladı. AB'ye yakın uzmanlar Xi'nin Budapeşte yönetimiyle ilişkilerini güçlendirerek AB üyelerinin arasını açmaya çalıştığını öne sürüyor. Macaristan ile Rusya arasındaki ilişkileri ekonomik ve siyasi olmak üzere ikiye ayırmak gerekiyor. Zira bu ikili ilişkiler hem ekonomik çıkarlar hem de siyasi stratejiler tarafından şekillendiriliyor. Macaristan hem AB hem NATO üyesi bir ülke olmasına rağmen Rusya ile olan ilişkilerini dengede tutmaya çalışıyor. Mesela Ukrayna'daki savaşın ardından AB ülkeleri Rusya'ya doğalgaz, petrol ve nükleer enerji konularında yaptırım uygulama kararı alsa da Macaristan Başbakanı Orban bu yaptırımları desteklemediğini ifade etmişti. Orban, AB'nin Ukrayna'ya yönelik 50 milyar avroluk yardım paketini de uzun bir süre veto ettikten sonra Şubat ayındaki zirvede vetosunu kaldırdı. Yardım paketi sonunda onaylansa da Orban uzun süre AB'yi uğraştırmayı başardı. Orban liderliğindeki Macaristan, Doğu açılımı olarak adlandırdığı politika kapsamında Rusya'da dahil olmak üzere Doğu Avrupa ve Asya ülkeleriyle ekonomik ve ticari ilişkilerini güçlendirmeyi hedefliyor. 1963 doğumlu Viktor Orban, Macaristan siyasetinde uzun süredir etkili bir figür olarak dikkat çekiyor. 1988 yılında Macar Yurttaş Birliği isimli partinin kurucuları arasında yer alan Orban ilk kez 1998-2002 yılları arasında başbakanlık yaptı. Orban bu ilk döneminde ekonomik reformlar ve NATO'ya üyelik gibi önemli adımlar attı. 2010 yılında ikinci kez başbakanlık koltuğuna oturan ve günümüze dek bu görevini sürdüren Orban bu döneminde otoriter eğilimler ve demokratik kurumlar üzerinde kontrolü arttıran politikalar izledi. Özellikle medya ve yargı bağımsızlığı konularında epey eleştirilen Orban, göç karşıtı politikaları ve AB'ye yönelik eleştirileriyle tanındı. Ulusal egemenliği savunan ve Macaristan'ın bağımsızlığını vurgulayan bir siyasetçi olarak ön plana çıkan Orban, özellikle uluslararası ilişkiler noktasında AB ile sık sık gerilim yaşadı. AB'nin merkeziyetçi politikalarına karşı çıkan Orban, ülkesinin ulusal egemenliğini korumaya çalıştı. Özellikle 2015 yılındaki göç krizinde göçmen karşıtı politikalarıyla dikkat çeken Orban, bu konuda Avrupa'da en sert duruşu sergileyen isimlerin başında geldi. Rusya ile ekonomik ve siyasi ilişkilerini geliştirmeye yönelik adımlar atan Orban, özellikle enerji alanında Rusya ile işbirliğine önem veriyor. Macaristan, Orban liderliğinde iç ve dış politikada önemli değişiklikler yaşarken, uluslararası arenada da dikkat çeken bir ülke haline geldi. AB ile Macaristan arasında son yıllarda çeşitli krizler ve gerilimler yaşandığı görülüyor. Bu gerilimlerin temelinde ise Macaristan'ın iç politikaları, hukukun üstünlüğü, medya özgürlüğü ve insan haklarına ilişkin uygulamaları bulunuyor. AB, Macaristan'ın hukukun üstünlüğü ve demokratik normlara uymamakla suçluyor. Orban hükümetinin yargı bağımsızlığını zayıflattığı, medyayı kontrol altına aldığı ve sivil toplum kuruluşlarını baskı altına aldığı iddiaları
AB ile Macaristan arasında büyük gerilime neden oluyor. Aynı zamanda Orban hükümetinin bağımsız medya kuruluşlarını baskı altına alması da AB tarafından eleştiriliyor. Ayrıca Macaristan'ın 2015 yılındaki göçmen karşıtı politikaları ve aldığı sert önlemler de AB ile büyük bir krize neden oldu. Macaristan'ın LGBT haklarına yönelik politikaları da kriz noktalarından bir diğeri. Macaristan'ın 2021 yılında kabul ettiği ve medyada LGBT konularını yasaklayan kanun AB'nin tepkisine neden oldu. AB bu yasanın ayrımcılık içerdiğini ve insan haklarına aykırı olduğunu savunuyor. Macaristan'ın Rusya ile olan enerji işbirliği de AB ile ilişkilerde gerilime neden oldu. AB enerji bağımsızlığı açısından Rusya'ya bağımlılığı azaltmaya çalışırken Macaristan'ın bu yönde adımlar atması eleştirilere neden oluyor. Tüm bu krizler Macaristan'ın AB içindeki pozisyonunu da derinden etkiliyor. Orban ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin arasındaki yakın ilişki iki ülke arasındaki işbirliğinin genişleme ve derinleşmesine katkıda bulunan önemli bir faktör. Ancak bu ilişki aynı zamanda AB'yi rahatsız eden en önemli noktalardan da biri. Orban ile Putin son olarak 2023 yılının Ekim ayında Çin'de bir araya gelmişti. Bu görüşme AB üyesi ülkelerin liderlerinin de tepkisini çekmişti. O dönemde Estonya Başbakanı Kallas, savaş suçlusu olarak nitelendirdiği Putin ile görüşmesinin içeriğini Orban'a soracağını söylemişti. Litvanya Cumhurbaşkanı Nauseda da Ukrayna'da acımasız gaddarlık sergileyen bir rejimle flört ettiğimizi görmek gerçekten tuhaf ifadelerini kullanmıştı. Orban ise o dönemde barış için her şeyi yapmak gerektiğini ve bu nedenle Ruslarla iletişim hatlarını açık tuttuğunu söyleyerek kendisini savunmuştu. Orban ile Putin karşılıklı ziyaretler ve diplomatik temaslar yoluyla ilişkilerini daha da güçlendiriyor. Orban, Putin ile düzenli olarak bir araya gelerek ikili ilişkileri ve uluslararası meseleleri görüşüyor. Bu görüşmelerde bölgesel güvenlik konuları da ele alınıyor. AB'nin tepkisine rağmen Orban, Putin ve Rusya ile bağlarını koparmak istemiyor. Hatta mevcut ilişkilerini daha da derinleştirmek istiyor. Orban'ın Doğu açılımı adını verdiği politikası Macaristan'ın geleneksel Batı odaklı dış politika ve ekonomik ilişkilerini çeşitlendirmek amacıyla geliştirdiği bir strateji. Bu politika ile Orban, Asya, Orta Doğu ve eski Sovyetler Birliği ülkeleri ile daha güçlü ekonomik ve diplomatik bağlar kurmayı hedefliyor. Macaristan'ın ekonomik olarak büyümesini ve Batı pazarlarına bağımlılığı azaltmayı hedefleyen Orban, özellikle Çin, Rusya, Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan gibi ülkelerle ticaret hacminin ve yatırımların artırılması için yoğun çaba harcıyor. Öte yandan Macaristan enerji ihtiyacının büyük bir bölümünü Rusya'dan karşılıyor. Doğu açılımı politikası bu enerji bağımlılığını yönetmek ve enerji tedariğini çeşitlendirmek için de önemli. Macaristan aynı zamanda eğitim ve kültür alanlarındaki işbirliğini geliştirmek amacıyla Doğu ülkeleriyle öğrenci değişim programları, akademik işbirlikleri ve kültürel etkinlikler düzenliyor. Orban, Doğu açılımı politikasını Batı ülkeleri ile ilişkilerde yaşanan gerilimlere karşı bir denge unsuru olarak da kullanıyor. Zira bu politika Macaristan'ın Batı'nın baskılarına karşı daha bağımsız hareket edilmesini sağlıyor. Uzun lafın kısası, Orban bu stratejiyle Macaristan'ın sadece Batı'ya bağımlı olmayan, çok yönlü bir dış politika izleyen ve küresel çapta etkin bir aktör haline getirmeyi amaçlıyor. Türkiye ile Macaristan köklü bir ortak tarihe sahip iki ülke. Türkler ve Macarlar ortak geçmişlerinin birikimi ve bilinciyle birbirlerini dost olarak gören iki halk. Zira iki ülke arasındaki tarihsel ilişkiler Osmanlı Devleti dönemine kadar uzanıyor. Osmanlıların uzun süre Macaristan'ı kontrol altında tutması iki ülke ve halkları arasında derin kültürel ve tarihi bağlar oluşturdu. Bu tarihsel miras günümüzde de iki ülke arasındaki ilişkilerin temelini oluşturuyor. İki ülke arasındaki ilişkiler dostluk, işbirliği ve karşılıklı çıkarlar temelinde gelişiyor ve derinleşiyor. Aynı zamanda NATO çatısı altında da müttefik olan iki ülke arasında önemli bir siyasi sorun da bulunmuyor. Her iki ülke de çeşitli uluslararası platformlarda işbirliği yaparak ilişkilerini güçlendirmeye çalışıyor. Orban ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki yakın ilişki sayesinde iki ülke arasındaki ticaret hacmi de son yıllarda artıyor. İki ülke arasında birçok alanda ticaret anlaşmaları imzalandı. İkili ilişkilerde turizm de önemli bir nokta. Karşılıklı turizm hareketliliği iki ülke arasındaki halkların birbirini daha iyi tanımasına katkı sağlıyor. Türk Devletleri Teşkilatı 2009 yılında Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi adı ile kuruldu. Bugünkü adını ise 2021 yılında aldı. Merkezi İstanbul'da oluşumun üyeleri arasında Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan bulunuyor. Gelelim Macaristan'a. Macaristan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile beraber
teşkilatın gözlemci ülkeleri. Macaristan ilk kez 2018 yılında Türk Devletleri Teşkilatı zirvesine davet edilmiş ve gözlemci olma fikri de ilk kez bu zirvede gündeme gelmişti. Orban, o dönemde kendilerine yapılan gözlemci üye davetinin Macaristan için onore edici olduğunu ifade ederek Budapeşte de tüm üye ülkelerin diplomatlarının yer alacağı bir temsilcilik ofisi açılacağının da sözünü vermişti. Nitekim 2019 yılında Orban bu sözünü de yerine getirdi. Tüm üye ülkelerden diplomatlar Budapeşte'deki Avrupa Temsilcilik Ofisi'nde görev yaparken üye ülke diplomatları Macar diplomasisinin iş ve kültür dünyasının Türk dünyasının tanıması konusunda oldukça yardımcı oluyor. Teşkilat üyeleri arasındaki işbirliği her geçen gün güçlendiği gibi Macaristan da üye ülkelerle çok başarılı bir işbirliğine sahip hale geldi. Mesela Covid-19 salgını döneminde Macaristan diğer üye ülkelerden maske tedarik ederken bu ülkelere aşı göndermişti. Son olarak geçen Mayıs ayında Türk Devletleri Teşkilatı ile Macaristan arasında ortak çalışma planı da imzalandı. Macaristan'ın Temmuz ayından itibaren AB dönem başkanlığını devralacağı düşünüldüğünde bu ortak çalışma planının önemi daha da artıyor. Teşkilat üyeleri Macaristan'ı önemli ve değerli bir ortak olarak görüyor ve ilişkilerini daha da geliştirmeyi amaçlıyor. Daha önceki maddelerde de bahsettiğim gibi Macaristan'ın Rusya başta olmak üzere bazı Doğu ülkeleriyle ilişkileri ve kendi içinde özellikle medya özgürlüğü ve hukukun üstünlüğü gibi konularda attığı adımlar AB'yi ve bazı üye ülkeleri rahatsız ediyor. 2022 yılında Avrupa Parlamentosu Macaristan'ın artık demokratik bir ülke olmadığı yönünde karar almıştı. Avrupa Komisyonu da Macaristan'a sağlanan 7,5 milyar avroluk fonların askıya alınması çağrısı yapmıştı. Parlamento, Macaristan'ın yönetim şeklini seçimli otokrasi olarak tanımlamış ve Macaristan'ın AB'nin değerlerini sistemli olarak tehdit ettiğine karar vermişti. Kısacası AB ile Macaristan arasındaki gerilim yeni değil ve zaman zaman Macaristan'ın tıpkı İngiltere'nin yaptığı gibi birlikten ayrılması ihtimalini dahi dillendiriyor. Uzmanlar Huxit olarak adlandırılan bu sürecin Macaristan'dan çok AB'nin politikaları ile ilgili olduğunu savunuyor. Zira Macaristan ve Polonya gibi ülkelerin AB'nin güçlü ulus devletlerden oluşan bir birlik olarak kalmasını istediği ancak AB organlarının mevcut entegrasyonu derinleştirerek bir Avrupa Birleşik Devletleri kurmaya çalıştığı öne sürülüyor. Her ne kadar zaman zaman ayrılık dillendirilse de halkın büyük kesiminin AB taraftarı olduğunun ve bu nedenle Macaristan'ın AB'den ayrılmasının söz konusu olmadığının altını çizmekte fayda var. Avrupa Birliği başta Balkan ülkeleri olmak üzere özellikle ekonomik olarak zayıf olan bazı ülkeler için hala cazip bir hedef. Ancak mevcut üyeler arasındaki anlaşmazlıklar her geçen gün artıyor. AB'nin son yıllarda özellikle dış politika noktasında ortak kararlar almakta zorlandığı görülüyor. Son olarak Gazze'de yaşanan soykırıma verilen tepkiler noktasında da farklılıklar ortada. Öte yandan üyelerin bazıları genişlemenin devam etmesi gerektiğini savunurken bunun kısa vadede mümkün olmadığı da ortada. Ayrıca son yapılan Avrupa Parlamentosu seçimleri gösterdi ki aşırı sağın Avrupa'daki yükselişi de devam ediyor. Parlamentoya en çok vekil gönderen Almanya'da aşırı sağcı parti AfD ikinci sırada yer aldı. Parlamentoya vekil gönderme sıralamasında ikinci sırada yer alan Fransa'da ise aşırı sağ Cumhurbaşkanı Macron'un Rönesans hareketinin 2 katı oy aldı ve 40 yıldır ilk kez bir parti seçimde tek başına %30'dan fazla oy aldı. Hem kırsal kesimde hem de kentlerde aşırı sağın zaferi Macron'un erken seçim ilan etmesine de yol açtı. İtalya'da da popülistler birinci gelirken Belçika'da başbakan istifa kararı aldı. Avusturya'da da aşırı sağcı Özgürlük Partisi ilk sırada yer aldı. Görüldüğü gibi sonuçlar Avrupa Parlamentosu'nun kompozisyonunu değiştirmekle kalmıyor, Avrupa'daki ulusal politikaları ve transatlantik ilişkilerin doğasını da değiştirebilecek gelişmeler de kapıda. İçeriğimizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olmayı da unutmayın. Ayrıca yorum yaparak bize yeni içerik fikirleri de verebilirsiniz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Türkler ve Macarlar ortak geçmişlerinin birikimi ve bilinciyle birbirlerini dost olarak gören iki halk. Zira iki ülke arasındaki tarihsel ilişkiler Osmanlı Devleti dönemine kadar uzanıyor.